שולחן ערוך אורח חיים סימן נ"ה סעיף ט"ו, מיר שטייען אינמיטן די סוגיות פון צירוף צו מנין, אז מען דארף האבן השראת השכינה דארף זיין צען מענטשן אין איין פלאץ, און די סעיפים פון די שולחן ערוך רעדן ארום מצבים וואס איז נישט ממש אין די זעלבע פלאץ, ס'איז קען ווערן א צירוף למנין. וואס מען דארף דערמאנען אז אין די פריערדיגע סעיף י"ד איז ארומגערעדט געווארן אז א עזרת נשים האט פראבלעמען און בעסער איז אז מען גייט אריין אין די מענער שול. איז נאר דערמאנען פאר מען גייט צו סעיף ט"ו, וואס איז מיט די ווייבער? די אלע ווייבער למעשה האבן נישט קיין מעלה פון א מנין, זיי זענען דאך נישט אין דעם זעלבן מפלס, זיי זענען נישט אין, זיי האבן נישט די זעלבע ערד, קומט דאך אויס אז ס'איז א מקום אחר, גגין ועליות האט מען געלערנט אינם בכלל בית. איז דא אויף דעם צוויי עיקר תשובות, איינע אז דא ביי א ווייבער שול בדרך כלל די מצב אז ס'איז שוין דא א מנין, נאר זיי ווילן זיך מצרף זיין צו דעם מנין, און דאס האבן מיר געזען אז ס'איז אסאך לייכטער, ווייל ס'איז דא א גאנצע מנין, זיי קומען דאווענען מיט דעם מנין, זיי מאכן נישט דעם מנין. אבער ס'איז דא נאך א חשבון וואס ס'ווערט נישט דערמאנט דא בפירוש, אבער ס'איז דא אין הלכות קידוש מקום סעודה גראדע איז די פלאץ וואס ס'שטייט די קלארסטע, רע"א, אז א פלאץ וואס האט די זעלבע דאך, הגם אז אין דער ערד בייט זיך עס, אבער ס'איז אלץ גג אחד, איז דאס גרינגער ס'זאל הייסן איין פלאץ, און דאס קען זיך מצרף זיין אז די ווייבער, די פשט איז אז זיי מצד דעם קענען זיי זיך רעכענען אין דעם זעלבן פלאץ און זיך מצרף זיין צו דעם מנין, ס'קען הייסן בית אחד. יא. יעצט לאמיר גיין צו סעיף ט"ו. סעיף ט"ו שטייט אזוי, אם מקצתן בפנים ומקצתן בחוץ ושליח ציבור תוך הפתח. א מצב וואס דו האסט א חלק פון דער מנין, האסט סך הכל דארטן צען מענטשן, פינף מענטשן שטייען אינדרויסן, פיר מענטשן לאמיר זאגן שטייען אינעווייניג אדער פינף מיט פינף וואס, און דער שליח ציבור שטייט אין דעם טיר. איז דעמאלטס איז דא א הלכה אז ער קען מצרף זיין די פינף פון דא און די פינף פון דארט. יעצט פאר מען גייט ווייטער, וואס וויל מען דא ארויסברענגען, איז די פשטות איז אז ס'גייט אזוי, די מיר האבן געלערנט אז די שיטה פון די מחבר איז אז ווען ס'דא מקצתם רואים אלו את אלו ווערט קען ווערן פון דעם א מנין, ס'דא וואס זיי האלטן אז מען שטעלט נישט צו צו זימון, און רואים אלו את אלו העלפט נישט לגבי מנין, מען דארף אלע זיין אין די זעלבע פלאץ, אבער די שיטה פון די מחבר האבן מיר געלערנט אין סעיף י"ד, און שפעטער דאס דא נאכאמאל אביסל אין סעיף י"ח, אז ס'איז יא דא די מושג לויט די מחבר אז מקצתם רואים אלו את אלו ווערט עס פון דעם א מנין. על גבי זה זאגט די מחבר אין סעיף ט"ו, אמאל קען זיין אז דו האסט אפילו נישט מקצתם רואים אלו את אלו, ווייל דו האסט פינף דא, און זיי אליינס קענען נישט זען די אנדערע פינף פון אינעווייניג. קען מען מאכן א קולא אז אויב דו האסט א בעל תפילה וואס שטייט בפתח הבית, און מיר גייען זען אין די משנה ברורה אז ס'דארף זיין דווקא דער בעל תפילה און דווקא בפתח הבית, ער קען זיין א מחבר אז ער האלט מיט מיט די און מיט די אנדערע, איז הגם ער איז נישט א חלק נישט פון די חבורה און נישט פון די אנדערע חבורה, און זיי אליינס זעען זיך נישט איינער די צווייטע, האסט אפילו נישט די כלל פון מקצתם רואים אלו את אלו, קען עס אויך מחבר זיין. יעצט פון וואו האט עס דער מחבר גענומען? ווייל ס'איז דא א הלכה אין הלכות זימון אזוי זאגט די בית יוסף. אז אמאל האסט נישט קיין אמת'ע רואים אלו את אלו, און דו האסט א מברך וואס זיצט אינמיטן ביי די פתח, איז היות אז אלע האבן אינזינען דעם מברך, זיי זענען זיך מבטל צו דעם מברך, ולכן קען ער זיין איינער וואס ער איז מצרף די צוויי. יעצט אויב מען גייט מיט די גאנג אין די מחבר, קומט אויס אז די גאנצע הלכה איז בכלל נישט נוגע לויט די שיטות וואס ווערן דערמאנט, די משנה ברורה האלט עס אין איין דערמאנען אז רואים אלו את אלו, איז בכלל נישט קיין פונקציע ווען ס'קומט צו א מנין, ס'דארף זיין אין די זעלבע פלאץ, ווייל דעמאלטס איז דא פינף דא און פינף דא, אז די בעל תפילה זעצט זיך, אז ער שטייט בפתח הבית, ס'העלפט גארנישט, און אזוי טאקע לערנען רוב אחרונים. אבער ס'איז דא איינער פון די תשובה ספרים, חקרי לב, ער לערנט אז אפשר דער סעיף קען גיין לויט אלעמען. איי, רואים אלו את אלו איז גארנישט ווען ס'קומט צו הלכות מנין, ס'איז נאר א דין אין הלכות זימון. האט ער געלערנט אז מ'קען אפלערנען דעם סעיף אז ס'שטייט אין מסכת עירובין א מושג ווען דו האסט צוויי חצרות און ס'איז דא א חלון ביניהם און ס'איז נישט מצרף, איז אויב א מענטש גייט און ער מאכט א היכר, דער דאס הייסט דו טוסט עפעס א פעולה צו ווייזן אז דו ווילסט מצרף זיין די צוויי חצרות, די פעולה וואס דו האסט געטון, די מעשה, דאס קען זיי מצרף זיין. וויל ער לערנען, דאס מיינט דער מחבר. אז דו האסט א בעל תפילה דו שטעלסט אים במפתן הבית, האסטו געמאכט א פעולה צו ווייזן אז דו ווילסט מצרף זיין די צוויי, נישט אלס רואים אלו את אלו, נאר אלס יענע מעשה היכר. אויב אזוי קען דער סעיף זיין אויך לויט די אנדערע אחרונים. אבער דאס איז די יסוד פון סעיף ט"ו. יעצט לאמיר גיין צו די משנה ברורות. יא, א מעשה היכר דארף נישט אנקומען צו רואים אלו את אלו, אזוי וויל ער לערנען. יא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ ד, איז די בעל תפילה קען מצרף זיין די צוויי קבוצות, זאגט די משנה ברורה, אבער זאלסט וויסן נאר די בעל תפילה, דכיון שהוא שליח ציבור איז כל אחד נותן דעתו עליו והוא מחברן יחד, ער האט די מעלה ווייל ער איז א בעל תפילה, איז פשט אז אלע זענען זיך מבטל צו אים, קומט אויס כאילו זיי זענען אלע אין איין פלאץ, וכל שכן אם תשעה מבפנים והוא תוך הפתח דהוא מצטרף להם. יעצט אויב דו וועסט האבן ניין מענטשן אינעווייניג און דער בעל תפילה איז ביי די פתח, איז דעמאלטס די מצב איז בעסער ווי די פריערדיגע מצב. מיט וואס איז די מצב בעסער? דו דארפסט נישט דער בעל תפילה זאל מחבר זיין צוויי באזונדערע קבוצות וואס זענען אפגעטיילט, דו האסט שוין אלע ניין זענען אין איין פלאץ, דער בעל תפילה דארף סך הכל ווערן מחובר צו זיי. איז סתם אזוי אז מען שטייט במפתן הפתח, א צענטער שטייט דארטן, האט מען שוין געהאט אין די פריערדיגע סעיפן קען זיין א פראבלעם, ווייל אפשר קוקט מען עס אן כאילו די טיר איז פארמאכט. אבער מיט דעם מושג אז א בעל תפילה איז אנדערש ווי א פשוט'ער מענטש ווייל אלע זענען זיך מבטל זייער דעת צו אים, און דאס האבן די בעל תפילה במפתן הבית, עט ער קענען זיכער זיך מצרף זיין צו די ניין, ווייל אויב ער קען מחבר זיין צוויי קבוצות איינע פון אינדרויסן איינע אינעווייניג, קען ער זיכער זיך מצרף זיין צו איין קבוצה פון אינעווייניג. זאגט ווייטער די משנה ברורה, וההיא דסעיף י ז שאני, דאס וואס מיר האבן געלערנט אין סעיף י ז, דאס איז דארטן איז אנדערש. דכיוון שהוא בחצר הגדולה, הרי הוא מופלג מהציבור. וואס מיינט ער צו זאגן מיט דעם? מען גייט באלד זיך מרחיב זיין אויף דער גמרא אין עירובין, די גמרא, די קומענדיגע סעיפים רעדן וועגן א אינטערעסאנטע מצב פון א קליינע חצר וואס איז אפן צו א גרויסע חצר. דארטן ווערט דערמאנט א מושג אז דער בעל תפילה קען זיך נישט מצטרף זיין מיט די מנין הגם אז ער קען זיי, ער איז מחובר צו זיי אביסל, עס איז איין צימער וואס איז אפן צו די אנדערע צימער. זאגט אויף דעם די משנה ברורה. דארטן העלפט דאס נישט, וויבאלד אז דארטן רעדט מען אז די בעל תפילה איז אין א אנדערע חצר, איז ווען די בעל תפילה איז אין א פלאץ וואס איז באמת אפגעטיילט, האט ער נישט זיין מעלה פון בעל תפילה. די הלכה פון די מחבר אין סעיף ט ו איז געבויט אז ער איז א בעל תפילה, און טאקע נאר ווייל ער איז א בעל תפילה, אבער עס מוז זיין נאך א זאך, און נאר ווייל ער געפינט זיך אין א פלאץ וואס קען ווערן בטל צו די פלאץ, ער איז ביי די מפתן הבית, ער איז ביי די שוועל. זאגט ער די סעיף י ז, סעיף י ז איז נישט ביי די שוועל, עס איז אין א אנדערע חצר, עס איז אין א אנדערע מקום, אז אפילו איז א בעל תפילה העלפט נישט, און ער גייט ווייטער, ובאדם אחר שאינו שליח ציבור, אפילו הוא לבדו על מפתן הבית, און די אנדערע ניין זענען אינעווייניג אינו מצטרף להם עמהם כדלעיל בסעיף י ג, דארטן איז געשטאנען דער מושג אז סתם איינער א צענטער במפתן הבית איז זיך נישט מצטרף, אין אנדערע ווערטער מען דארף סיי א בעל תפילה און סיי מפתן הבית, די צוויי זאכן צוזאמען איז דא דער מושג פון סעיף ט ו, אז ער קען זיך, ער קען מחבר זיין צוויי באזונדערע קבוצות, און ער קען זיך אוודאי מצרף זיין צו די ניין פון אינעווייניג. וכל זה דווקא בשאינן רואים אלו לאלו, אבל אם מקצתן רואים אלו את אלו בכל גוונא מצטרפין להדדי. וואס מיינט דאס? ער זאגט, איך גיי יעצט בשיטת המחבר אז מקצתן רואים אלו את אלו העלפט. אויב דו וואלסט געהאט די פינף פון אינדרויסן און די פינף פון אינעווייניג זעען זיך, דארפסטו נישט די בעל תפילה, ווייל מקצתן רואים אלו את אלו העלפט כמות שהוא. די גאנצע סעיף ט ו איז געקומען זאגן אז ס'איז דא א קולא וואס קען העלפן ווען זיי זענען אין אנדערע פלעצער און זיי זעען זיך אפילו נישט, אבער די בעל תפילה ער קען מצרף זיין די פינף פון דא און די פינף פון דארטן הגם זיי צווישן זיך קענען זיי זיך נישט זען. ניין, די אנדערע פינף זענען נישט במפתן הבית, זיי קענען זען דער וואס איז במפתן הבית. זיי קענען זען דער מענטש, און די מענטשן פון אינעווייניג קענען זען דער מענטש. אבער די נקודת הדברים איז אז די קבוצות, די קבוצה פון אינדרויסן זעט נישט די קבוצה פון אינעווייניג. זאגט אויף דעם די משנה ברורה, ועיין לקמן בסעיף י ח סעיף קטן נ ז, דא מיינט ער צו זאגן אז ס'איז דא וואס זיי דינגען זיך אויף די גאנצע מושג פון רואים אלו את אלו, און זיי האלטן רואים אלו את אלו העלפט נישט, אזוי גייט מען באלד זען אין סעיף נ ז. נאר מיר גייען מיט די גאנצע מושג אז מקצתן רואים אלו את העלפט. און דא האט מען געוואלט מחדש זיין אז אפילו ווען ס'פעלט די רואים אלו את אלו קען די בעל תפילה זיי מחבר זיין. סעיף ט ז, אין סעיף ט ז און סעיף י ז איז פשוט איבערגעזאגט א בפירוש'ע גמרא אין מסכת עירובין צדיק ב' עמוד ב', יענע גמרא רעדט לגבי כל מיני הלכות, ס'הייבט זיך אן מיט הלכות עירובין, אבער ס'פארט שוין אריין לגבי כלאים און לגבי גאר שיינע זאכן וואס קען אויסקומען פון א מין מציאות, און איינע פון די זאכן איז הלכות תפילה בציבור, שטייט בפירוש אין די גמרא. וואס איז די מציאות? דארטן רעדט מען ביי א אינטערעסאנטע ציור, דו האסט א חצר קטנה, דאס הייסט אסאך שמאלער, וואס גייט אריין אין א חצר גדולה. יעצט די עפענונג צווישן די חצר קטנה און די חצר גדולה, וואו זיי טרעפן זיך צוזאמען, איז אינגאנצן פרוץ, די גאנצע. אבער וויבאלד די חצר גדולה איז ברייטער, ס'איז אזוי ווי די צורה פון א קמץ, ס'גייט אדער א. יא, ס'גייט, ס'איז ברייט פון ביידע זייטן די חצר גדולה. יעצט ווען דו שטייסט אין די חצר קטנה און דו קוקסט אריין אין די חצר גדולה, איז נישטא קיין שום דבר המעכב. ווייל די די גאנצע די גאנצע וואנט פון די חצר הקטנה וואס איז אפן די חצר הגדולה איז פרוץ אינגאנצן, נישטא קיין שום וואנט דארט. אבער ווען דו שטייט אין די חצר הגדולה און דו קוקסט צו די חצר הקטנה, דו זעסט טאקע א עפענונג צו די חצר הקטנה, אבער דו זעסט די צוויי חלקים פון די וואנט וואס איז איבערגעבליבן, ווייל די חצר הגדולה איז דאך אסאך ברייטער. ווער ס'וויל זען א בילד קען קוקן עירובין דף צדיק ב' אין די אין די גמרות, ווער רעדט נאך אין די גמרות וואס ברענגען פירושים, מיר זען דער בילד פון דעם מציאות. איז וואס איז די הלכה? איז די הלכה איז אזוי, די חצר קטנה ער ווערט נגרר צו די צו די צו די חצר הגדולה, ווייל די פשט איז אזוי, ער ער איז אפען אינגאנצען צו אים, אבער די חצר גדולה ווערט נישט נגרר צו די חצר הקטנה ווייל ער איז נישט אפען אינגאנצען צו אים. וואס מיינט דאס? ווייל ס'איז דא ווענט וואס זענען מפסיק. די דער וואנט וואס טרעפט זיך מיט די חצר הקטנה איז א חלק שטייט, דער חלק וואו ער איז ברייטער ווי די חצר הקטנה. יעצט איז וואס מיינט דאס ער ווערט בטל צו אים, ער ווערט נישט בטל צו אים? אויף דעם קומט יענע גמרא אין עירובין און די גמרא זאגט כל מיני אינטערסאנטע הלכות וואו דאס איז נוגע. צוויי פון די הלכות איז די צוויי סעיפים ט"ז מיט י"ז. איינע פון זיי איז, לאמיר זען סעיף ט"ז, חצר קטנה שנפרצה במילואה לגדולה, די גאנצע וואנט וואס טרעפט זיך מיט די חצר הגדולה מצד די חצר הקטנה איז דאס נפרץ אינגאנצן, דהיינו שנפרצה קטנה במקום חיבורה לגדולה, ונפל כל אותו כותל שהיה מפסיק ביניהם, אבער ובגדולה נשארה משארית כותל זה שנפל פסים, יא, אביסל פון דעם וואנט פון די זייט פון די זייט איז געבליבן מכאן ומכאן. איז די הלכה איז אז א גדולה איז כמופלגת מן הקטנה, און ווען איך קוק אן די גדולה אז ער איז אפגעטיילט פון די קטנה וויבאלד עס איז דא א וואנט צווישן אים מיט די קטנה, הגם אז ער איז אפן אבער יענע יענע די חלק וואס איז אפן איז איז קען זיין מוגדר אזוי ווי א פתח. ס'איז, אבער ס'מאכט נאכנישט אז די גאנצע גדולה איז נגרר בתר די קטנה, ער איז אפגעטיילט פון די קטנה, ס'איז א אנדערע פלאץ. א פתח מיינט נישט אז ס'ווערט איינס, פתח מיינט מ'קען דורכגיין פון דא צו דארט. אבער ואין הקטנה מופלגת מן הגדולה, די קטנה, ווען דו שטייסט אין די קטנה, ס'איז כאילו דו ביסט אינעווייניג אין די גדולה, אז הרי היא כקרן זווית שלה. איז וואס איז דאס נפקא מינה למעשה די וועג יא די וועג נישט, די תירוץ איז, איין נפקא מינה איז לפיכך אם תשעה בגדולה ואחד בקטנה, דעמאלטס זאלן זיך מצטרפן זיין, לאמיר זאגן ס'איז דא תשעה בגדולה, און דו האסט איין מענטש וואס ער איז אין די קטנה, איז דער מענטש אין די קטנה ער וועט ווערן א חלק פון די גדולה וואו ער שטייט וואו ער איז, שהקטנה נגררת אחר הגדולה והרי היא כאילו היא בתוך הגדולה, איז דער איין מענטש איז כאילו ער טרעפט זיך ער איז יא מיט זיי, כיוון שהרוב בגדולה. אבל אם היו תשעה בקטנה ואחד בגדולה, לאמיר זאגן ס'האט געהאט ניין מענטשן אין די קטנה און איינער אין די גדולה, דעמאלטס וועסטו נישט האסט נישט קיין מנין, פארטיג. פארוואס האסטו נישט קיין מנין? ווייל איך קען נישט מאכן אז די אז די דער מענטש וואס ער איז אין די גדולה זאל זיך כאילו זיך רעכענען אז ער איז אין די קטנה, ווייל די גדול ווערט נישט בטל צו די קטנה. קיינמאל ווערט נישט די חצר הגדולה בטל צו די קטנה, איז דער מענטש איז נישט ביי זיי. אוודאי וועלן אלע פרעגן, בסדר, אבער די אלע ניין זענען כאילו זיי זענען אין די גדולה, ווייל זיי זענען דאך אין די קטנה. אויף דעם איז די תשובה, אזוי זאגט דארטן די גמרא, רש"י, אז ס'איז דא נאך א זאך, א רוב קענען מיר קיינמאל נישט רעכענען אז זיי וועלן נגרר בתר די מיעוט. מצד די מענטשן, יא, זיי קענען זיך נישט מבטל זיין און נגרר ווערן בתר דער איינער, און צוליב דעם איז אזוי, ווען דו האסט די רוב אין די גדולה, איז דעמאלטס דער איין מענטש פון די קטנה קען הייסן אז ער איז אין די גדולה, ווייל דו האסט ביידע קריטעריונים, א' ער געפינט זיך אין די קטנה און די קטנה איז אזוי ווי א ווינקל פון די גדולה, ב' ער איז נאר א מיעוט, און ווייל ער איז א מיעוט קען איך אים שלעפן צו די גדולה. ווי זיי זענען? וואלט מען זען לגבי רוב. יא דא רעדט מען לגבי צו ס'הייסט איין פלאץ צו ס'איז נישט איין פלאץ. דא רעדט מען די מצב דער איינער וואס ער איז אין די קטנה איז גערעכנט אזוי ווי ער איז אין די גדולה און ס'איז דא דא א מנין אויב דו האסט ניין אין די גדולה. מ'דארף נישט אנקומען צו צו רוב און צו גארנישט. זאגט די מחבר, או חמשה בזו וחמשה בזו אין מצטרפין. דאס שטייט נישט בפירוש אין די גמרא אבער די ראשונים אויפן פלאץ זאגן עס שוין דארטן אין עירובין אז עס האט נישט צו טון מיט איינער עס האט צו טון מיט א מיעוט מיט א רוב א מיעוט קען נגרר ווערן בתר די רוב ברגע וואס דו האסט נישט א מיעוט מיט א רוב קען קען איינער פון די זייטן נישט נגרר ווערן בתר די צווייטע זייט איז חמשה וחמשה איז אויך אין מצטרפין אבער לאמיר זאגן זיי האבן פיר אין די קטנה וועלן זיי יא נגרר ווערן בתר די גדולה עס האבן א גאנצע מנין. יא, די סיבה וואס עס שטייט אחד איז נאר וויבאלד אז מיר ווילן זאגן אז אויב דו האסט געהאט אחד בגדולה און ניין אין די קטנה אז אפילו עס איז נאר איין מענטש קען ער זיך נישט מצטרף זיין צו די קטנה. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ"ה, תשעה בגדולה, זאגט ער הכלל, די כלל איז דהגדולה אי אפשר לימשך אחר הקטנה לפי שהיא כמופלגת ווייל ער איז אפגעטיילט פון די קטנה, און נאך א פרט וואס דאס אלעמאל רעכענען איז אז גם הציבור דחשיבי אפילו ווען זיי געפינען זיך אין די קטנה קענען זיי זיך נישט רעכענען דאי אפשר להם לימשך אחר היחיד, איז צוליב דעם קומט אויס די פרטי דינים וואס די מחבר זאגט ואפילו חמשה אחר חמשה אי אפשר להם לימשך רק היחיד נמשך אחר הציבור אדער פיר אזוי זאגן די אחרונים משום הכי אי אפשר שיצטרפו אלא אם כן היחיד בקטנה והציבור בגדולה. די צירוף פון אזא סארט מצב וועט נאר קענען זיין ווען די מיעוט איז אין די קטנה און. דעמאלטס קען ער זיך מיטשלעפן בתר דגדולה. עס שטייט אין די גמרא מסכת עירובין, מיר גייען אריבער צו סעיף י"ז, אז די הלכה איז אויך נוגע ביי נאך א פרט וואס איז נוגע פאר דער סימן, נישט לגבי מצרף זיין דו זאלסט האבן דא צען מענטשן, נאר לגבי אז דו האסט די שליח ציבור אין איין פלאץ און דער ציבור איז אין א אנדערע פלאץ. אמאל איז דאס געווען נאך מער נוגע ווייל ער האט למעשה מוציא געווען דעם ציבור די גאנצע חזרת הש"ץ די גאנצע שמונה עשרה. איז היה שליח ציבור בקטנה וציבור בגדולה איז מוציאין ידי חובתן שהוא נגרר אחריהם. איז די אמת איז אז ס'איז דא צוויי גענג אין ראשונים, אדער ער איז נגרר אחריהם ווייל ער איז א איינציגער, וואס דאס גייט זיין די לשון המחבר, ווייל איינער גייט אלעמאל בתר די ציבור. אבער ס'איז דא ראשונים וואס זיי לערנען אז ער איז נגרר אחריהם ווייל ער איז זייער שליח. מצד דער שליח ציבור איז אלעמאל איז ער נגרר אחריהם, כך או כך ס'איז נישט קיין נפקא מינה, ווען ער איז אין די קטנה איז גוט, ווייל אויב אזוי רעכענען מיר אז ער איז אויך אין די גדולה, ער פליט צו זיי, אבל אם היה שליח ציבור בגדולה וציבור בקטנה, אינו מוציאין ידי חובתן, אפילו דו האסט א גאנצע מנין דארטן, ער וועט זיי נישט קענען מוציא זיין, פארוואס? ווייל ער פאלט נישט צו זיי ווייל ער איז אין די גדולה, זיי קומען נישט צו אים שאין הרוב נגרר אחר היחיד. יא, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ"ו, אינו מוציאן, דער שליח ציבור קען זיי נישט מוציא זיין ואפילו אם היו עשרה בקטנה, דאס איז די עיקר חידוש, איך דארף נישט דא אנקומען ער זאל זיך מצרף זיין פאר די צען, אפילו דאס גאנצע צען אין די קטנה, אין הוא מוציאן ידי חובתן. יא, ואפילו האידנא דכולהו בקיאים, איז היינט למעשה דער שליח ציבור'ס ארבעט, ער מוז נישט, ער מוז זיי נישט מוציא זיין. מכל מקום אין לו לומר קדיש דקדושה שם. ער זאל נישט זאגן קיין קדיש, דאס הייסט עס איז נישט נוגע לגבי חזרת הש"ץ, דאס איז נוגע לגבי קדיש דקדושה. פארוואס קען ער נישט זאגן קדיש דקדושה, כיוון שבמקום שהוא עומד אין שם מנין, איז אויב אזוי קענען זיי נישט מוציא זיין, אבל כשיש מנין במקום השליח ציבור, ודאי מוציא אפילו אותם שהם אחורי בית הכנסת ושומעים ומכוונים. דאס הייסט, ער, די גאנצע נקודה איז אז ער קען נישט זאגן די אלע דברים שבקדושה, אבער אויב ער האט א מנין ביי זיך, איז הגם אז די אנדערע מענטשן זענען נישט אין די זעלבע פלאץ, איז דאך דא א הלכה אז א מענטש וואס איז נישט אין די זעלבע פלאץ, איז ער קען זיי מוציא זיין אפילו מענטשן וואס זענען אחורי בית הכנסת ושומעים ומכוונים, וגם הוא מכוון שיוציא כל השומעים, אויב מ'איז זיך מכוון, זיי האבן א מנין, איך האב א מנין, איז דאך אלס גוט און איז גוט, אפילו זיי זענען אין צוויי אנדערע פלעצער. סעיף י"ח, אם קצת העשרה בבית הכנסת וקצתן בעזרה אינן מצטרפין. איז וואס מיינט דאס צו זאגן? זיי זענען אין צוויי אנדערע פלעצער מען איז נישט מצטרף, לכאורה איז א דבר פשוט, ווי לאנג רעדט מען שוין אין די אלע סעיפים אז אויב א חלק פון די מנין איז נישט אין די זעלבע פלאץ קען מען זיך נישט מצטרף זיין. אה, איז דער לבוש זאגט אז מען געוואלט זאגן אז אפילו די עזרה איז אזא בטל צו בית הכנסת וויבאלד אז ס'איז אזוי ווי די פאליש דאס איז א חלק איז נאך אלץ אינו מצטרפין. אבער איז דאס האט מען געוואלט זאגן אז צוויי באזונדערע מקומות זיך נישט מצטרף און אויך נישט עזרה מיט בית הכנסת איז אויך זיך נישט מצטרף. אבער לאמיר נישט פארגעסן א שערי תשובה וואס מיר האבן דערמאנט ווען מיר האבן געלערנט די הקדמה צו סעיף י"ד און די שערי תשובה איז אויף דעם סעיף. ווען מען וויל ארויסברענגען די מושג אז א פינף דא און פינף אין די עזרה זענען מצטרפים זאגט די שערי תשובה וכתב הרש בן הרשב"ץ סימן ל"ז אז אפילו רואין זה את זה זענען זיך נישט מצטרף, ווייל דאס איז די שיטה וואס האלט אז רואים זה את זה העלפט נישט. ובמחזיק ברכה כתב, די חיד"א שרייבט דהרשב"א סימן צדיק ו' לא כתב כן, ער האלט אז רואים זה את זה קען העלפן אפילו מ'איז אין צוויי באזונדערע מקומות. אך הרשב"א כתב רק בדרך אפשר, פאר דעם איז נאר בשעת הדחק פארלאזט מען זיך אויף דעם, דא איז די מקור אז דער סעיף איז א מחלוקת ווי אזוי ס'רעדט זיך. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ"ז, וקצתן בעזרה, הוא הדין אפילו אם תשעה בבית הכנסת ויחיד בעזרה, ס'איז נישט משנה די חמישה וחמישה, מ'קען זיך נישט מצטרף זיין פון צוויי אנדערע מקומות. כתב הפרי מגדים, דההוא דסעיף י"ז וי"ח וי"ט, מיירי בשאינן רואים זה וזה, דברואים זה את זה אפילו בשני בתים מצטרפים, דומיא דזימון לקמן בסימן קצ"ה. די פרי מגדים זאגט, דאס איז וואס די שערי תשובה האט געברענגט, אז אז מען רעדט זיך אז ס'איז געווען אינן רואים זה את זה. דאס איז די רשב"א, דאס איז די מחבר. ווייל אויב ס'איז רואים זה את זה, העלפט דאס אזוי ווי ביי זימון. איז די איז די פרי מגדים זאגט אז דאס אלץ רעדט זיך ביי אינם רואים זה את זה. דאס הייסט אזוי, דיין חצר וואס דו האסט געפרעגט דארטן ווען מ'האט געלערנט די עירובין'דיגע זאך, וואס רעדט זיך דארטן ביי רואים זה את זה? די זעלבע מחלוקת וואס מ'האט אין סעיף י"ח און אין די אלע סעיפן וועט זיין, דאס הייסט, דארטן רעדט מען אז ס'רעדט זיך אז ס'איז צוויי באזונדערע, אז ווען ס'איז צוויי באזונדערע פלעצער העלפט דאס נישט. ווען די יחיד איז אין די, לאמיר זאגן די יחיד איז געווען אין די גדולה, און די און די און די תשעה איז געווען אין די קטנה, וואס אויף דעם האט מען געלערנט אז זיי זענען זיך נישט מצטרף, און וואס איז זיי נישט מצטרף אויף די צוויי אנדערע פלעצער, אבער לאמיר זאגן ס'איז רואים זה את זה, לויט די שיטה אז רואים זה את זה העלפט, וועט עס העלפן. דא זאגט די פרי מגדים אז די אלע סעיפים רעדט זיך ביי אינם רואים זה את זה, אבער ביי רואים איז בסדר, אבער ויש מחמירים אפילו ברואים. דאס איז די אנדערע שיטה וואס דער שערי תשובה ברענגט, ובמקום הדחק אפשר שיש להקל, אז מען קען זיך פארלאזן אויף די שיטה אז רואים זה את זה העלפט אפילו ס'איז צוויי באזונדערע פלעצער. יעצט איז געשטאנען אז די פינף מיט פינף זיך נישט מצטרף, זאגט ער משום שאין שם פירצה. אה? יא, משום דאין, משום דאין שם פירצה, פארוואס זיך נישט מצטרף די פינף מיט די פינף? אם קצת עשרה, אה, ס'איז נישט געשטאנען אין די מחבר פינף מיט פינף, די מחבר האט געזאגט קצת עשרה בבית הכנסת קצתן בעזרה, יא. זאגט די מחבר, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ"ח, קצת דא און קצת דא אינם מצטרפים, פארוואס זענען זיי זיך נישט מצטרף לכאו' פארוואס קען מען נישט זאגן ס'איז איין פלאץ? זאגט ער משום דאין שם פירצה, פירצה מיינט אז ס'איז אינגאנצן אפן. ס'איז נאר דא א פתח, זאגט ער די פתח איז גארנישט ווייל א פתח קען מען דאך פארמאכן איז אפילו ווען ס'איז אפן קוק איך אזוי ווי ס'איז פארמאכט אזוי האט מען געלערנט אין סעיף י"ג זאגט ער פארדעם די עזרה מיט די שול איז זיך נישט מצטרף זאגט ער עס איז נישט דא קיין פירצה ווייל פתח גופא אפילו אין שם דלת כמחיצה חשובה והוה לשני בתים אפילו ס'איז נישט דא אפילו א טיר אבער די כלל איז דאך האסט א צורת הפתח בקיצור ס'הייסט ווי צוויי באזונדערע מקומות. זאגט ווייטער די משנה ברורה וכתב בחיי אדם לפי זה. כשיש בית ולפנים ממנו חדר, והחדר ההוא אינו פרוץ במילואו. דאס הייסט אז לאמיר זאגן דו האסט אזוי, האסט א שטוב און פון די שטוב גייט מען אריין אין א צימער, יעצט פון די צימער זייט איז דאס אויך נישט פרוץ במילואו צו דא, ס'איז סך הכל דא א טיר. איז המתפלל שם כאילו מתפלל ביחידי, ווייל מ'זעט דא אין דעם סעיף אז. דאס אז ס'איז דא א טיר וואס איז מחבר די צוויי צימערן איז גארנישט. אויב מען זעצט זיך גייסטו אריין אין די סוגיא צו אז במקום הדחק קען מען זיך פארלאזן אויף די רואים זה את זה. אבער א מענטש דאווענט אין א שטוב, איז דא א חלק וואס דאווענען אין די סאלאן, ס'איז דא א חלק איז נישטא קיין פלאץ, מען שטופט זיך אריין אין די צימערן. אויב דו האסט דארטן צוויי מענטשן אין א צימער, די טיר איז גארנישט, ס'איז צוויי באזונדערע מקומות. איז המתפלל שם כאילו מתפלל ביחידי, ורק קדש וקדושה יכול לענות כדלקמן בסעיף כ', ווייל אז דו האסט א גאנצע מנין אין די גרויסע צימער, איז אויב אזוי אפילו מען געפינט זיך אין א אנדערע פלאץ קענסטו ענטפערן, ענטפערן קענסטו ענטפערן, אבער ס'מאכט נישט אז דו ביסט א חלק פון יענעם ציבור. ובתשובת הרדב"ז סימן תר"ן מצאתי שכתב דזה דווקא לענין צירוף. אבל שיהיה כמתפלל עם הציבור, אם אין לחדר פתח אחר רק דווקא דרך הבית הגדול חשוב כמתפלל עם הציבור. דער רדב"ז זאגט אז מען קען אפשר יא מאכן אז ס'זאל זיך רעכענען אז דו ביסט מחובר, איי ווי אזוי ביסטו מחובר איז דאך ס'איז דא דא א וואנט. תירוץ איז אויב די איינציגסטע וועג אנצוקומען צו יענע צימער דורך די צימער, איז דעמאלס איז דא א נייער דין אז א חדר לפנים מחדר, איז דער חדר איז א קרן זווית פון דעם חדר. סתם אזוי נישט, לאמיר זאגן יענע צימער האט א אנדערע וועג ארויסצוגיין און אריינצוגיין, איז א אנדערע צימער איז א אנדערע פלאץ. אבער אויב די פשט איז אז די אז אז מ'קען נאר אריינגיין פון דא, האסטו א נייע היתר, אזוי שטייט אין רדב"ז קען ווערן א חלק. יעצט דאס איז א גרויסע היתר פאר דער וואס דאווענט אין א שטוב. אסאך מאל קען מען אריינגיין פון די סאלאן, נאר דורך די סאלאן קען מען אריינגיין אין יענעם צימער, האט מען א תשובת רדב"ז, אז ס'קען זיין אז ס'רעכנט זיך אז יענער האט געדאווענט בציבור אין אזא סארט מצב, אין א שול איז אויך דא אמאל אזא מין צימערל וואס וואס מ'דאווענט, ס'קען זיין די ריזשינער רעבעס וואס זיי דאווענען אין דעם צימער, איז ממש דער סוגיא דא, ס'איז דא א מנין דא. אה, זאגט ער די טיר דארטן איז פארמאכט, יא מען קען נאר אריינגיין פון דא. יא, סעיף י"ט, שליח ציבור בתיבה ותשעה בבית הכנסת, האסט א שליח ציבור וואס שטייט אויף א גרויסע במה, דאס מיינט מען צו זאגן ער שטייט העכער ווי די גאנצע עולם, אסאך מאל ס'איז הויך 10 ס'איז ברייט פיר, אין הלכות שבת איז א אנדערע רשות, ס'איז א אנדערע רשות אינגאנצן, און דו האסט נאר ניין מענטשן אונטן, א גרויסע חזן האט מען אנגעברענגט, ער שטייט אויף די בימה דארט. איז ס'קען זיך מצטרף זיין אפילו אויב ס'איז דא אזא אף על פי שהיא גבוהה עשרה ורחבה ארבעה ויש לה מחיצות גבוהות עשרה ס'האט אפילו מחיצות פארוואס מפני שהיא בטלה לגבי בית הכנסת ס'בטל פאר די שול ווייל ס'קומט משמש זיין די שול איז אויב אזוי איך קוק נישט הלכות שבת'דיג אויף דעם איך קוק אז די גאנצע מענטש מיט די גאנצע בימה אלץ איז געקומען העלפן פאר די שול ווערט עס נגרע ביי די שול. ויש מי שכתב דהני מילי כשאין המחיצות מגיעות לתקרת הגג, ס'איז נאר אויב די מחיצות קומען נישט אן ביז די דאך, אז ס'קומט אן ביז די דאך איז אנדערש. טאקע מציין זיין, גלייך אנהויב דעם שיעור האט מען געזאגט ביי א ווייבער שול אז ס'האט די זעלבע דאך, די פשט איז אז די מחיצות גייען נישט ארויף ביז די דאך, אבער לו יצוייר ביי א ווייבער שול וואס די מחיצות גייען ביז די דאך ס'איז אינגאנצן פארקלאפט, דעמאלטס האסטו טאקע נישט די מעלה. דאס האט מען געמיינט זאגן ס'האט די זעלבע דאך, פשט איז די מחיצות זענען נישט ביז די דאך, אבער דא לגבי די די תיבה זאגט מען אזוי, א זאך וואס קומט משמש זיין פאר די שול, און די מענטש שטייט דארטן, אויב די מחיצות זענען נישט ביז די דאך, קען מען זיכער, און אנדערע זאגן אז אפילו ווען ס'איז יא ביז די דאך. זאגט די מחבר, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ"ט, שליח ציבור בתיבה הוא הדין אחר דמצטרף, דא דארף נישט זיין א בעל תפילה, ונקט שליח ציבור דלא נימא דכיוון שהוא צריך להוציאן ידי חובתו מיגרא גרע אפשר איז ניין, אפילו אויב אז ער דארף זיי מוציא זיין. סעיף כ', היו עשרה במקום אחד, והיו אומרים קדיש וקדושה, זייער א וויכטיגע הלכה, צען מענטשן זענען אין איין פלאץ זיי זאגן קדיש וקדושה אפילו מי שאינו עמהם יכול לענות. אפילו ביסט אין א אנדערע פלאץ, דו ביסט נישט מצורף צו זיי, דו דאווענסט אפשר נישט במנין, אבער ענטפערן קען מען ענטפערן אפילו מ'איז אין א אנדערע פלאץ אינגאנצן. ויש אומרים שצריך שלא יהא מפסיק טינוף או עכו"ם, אז ס'זאל נישט זיין אינמיטן א זאך וואס לאזט נישט די דבר שבקדושה אריבערגיין. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ס', שאינו עמהם רצונו לומר אפילו הוא בבית אחר רחוק לגמרי, קען מען ענטפערן שכיוון שעשרה הם במקום אחד איז שכינה שרויה ביניהם, ואז ברגע וואס דו האסט שוין געהאט השראת השכינה דארטן, איז אפילו מחיצה של ברזל אינה מפסקת בין כל מי שרוצה לצרף עצמו עם אביו שבשמים השוכן בתוך אלו העשרה. איר הערט ווערטער? ס'איז דארטן דא אביו שבשמים איז שוין געקומען, און און ס'איז שוין דא דארטן דא השראת השכינה, יעצט איז אפילו מחיצה של ברזל נישט מפסיק, און דו קענסט זיך מצרף זיין צו זיי צו ענטפערן. יכול לענות, אמן ואמן יש מרבה וקדושה וברכו, וכן יכול להוציאו ידי חובתו בתפילה אם אינו בקי, יענער קען אים אויך מוציא זיין. ויש אומרים אז ס'זאל נישט מפסיק זיין עפעס. וואס איז פשט? מדכתב השולחן ערוך דין זה בלשון ויש אומרים, משמע דדין זה לא פסיקא ליה. ס'איז די עיקר האט די מחבר געהאלטן אז אפילו ווען ס'איז דא א דבר המפסיק מעג מען. ער זאגט נאר ס'איז דא וואס האלטן אז א דבר המפסיק איז א פראבלעם. וכן משמע מהרמ"א בסימן ע"ט סעיף א' בהגהה דלא סבירא ליה כן. דער רמ"א אויך האט געהאלטן אז א טינוף איז נישט קיין פראבלעם, כמו שכתב המגן אברהם שם. ועיין בחיי אדם שכתב דנראה לו דאמן יהא שמיה רבא וקדושה יענה. דהוה רק פסוקים, אבל ברכו לא יענה. וואס די חילוק? פשטות מיינט דאס אז א ברכה לבטלה קען זיין א פראבלעם, אבער פסוקים איז נישט קיין פראבלעם. איז געזאגט אמן יהא שמיה רבא, עס איז נישט קיין לבטלה, אבער ברכו זאלסטו נישט ענטפערן. זאגט אז אפילו ועיין בלבושי שרד, זאגט אויך דעם חילוק. ווייטער סמך ג' שלא יהא, דאס הייסט אז ס'זאל נישט זיין א דבר טינוף, אפילו אמן אינו יכול לענות לדעה זו אם הוא מפסיק. טינוף רצונו לומר אפילו הוא מרוחק ממנו יותר מארבע אמות. ס'הייסט דער מענטש אליין האט נישט קיין פראבלעם אז ס'איז דא א דבר טינוף וויבאלד אז ס'ווייט פון אים, אבער ס'איז מעכב זיין צווישן די מנין מיט מיר איז שוין א פראבלעם, דבעלמא מותר על ידי החזרת פניו אם אינו מגיע לו הריח רע. אויב דו דרייסט אויס די פנים מעגסטו, אבער והכא אינו מועיל, פארוואס? ווייל דא זוכט מען נישט אז זאלסט מעגן זאגן די דבר שבקדושה אז ס'זאל זיין א מחנך הקדוש, מחנך הקדוש איז דאס, דא ווילסטו אז זאלסט זיך קענען מצרף זיין צו זיי, און דא כיוון שהוא מפסיק די דבר טינוף איז מפסיק בין העשרה ובין זה שרוצה להצטרף עמהם, איז דער זאך איז מפסיק בין השכינה וגורם לשכינה שאינו שורה בכאן, די השראת השכינה כאילו ס'שטעלט זיך אפ דער אתגליא וואס איז דארטן דא. וועלכע זאכן זענען א פראבלעם? טינוף או עכו"ם, זאגט ער עכו"ם קען מיינען עבודת כוכבים, או עובד כוכבים, ס'הייסט ס'קען מיינען די עבודה זרה אליינס אדער די מענטש וואס דינט עבודה זרה, ביידע פון זיי קענען זיין א מעכב פאר די השראת השכינה. עד כאן.